North-East Democratic Alliance Convener lapen Jalukbari Constituency MLA Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Bangkrihini atum semi kedeng. Corona pen kachipajok jiaphan ingprim ke enjiaphan online booking avarsai ki pipon. Bornerja hawar tomon ke thiajok hemret kanahokdun. KADC asa Hemalong National Highway Infrastructure Development Corporation Limited hinpen perangkya mai ke pha. APHLC mai puja ay kathara hinpen radaphan 24 plus organization lapen APHLC asong kachera paputhak lamklar ki pipon. Kardom pili Adap Abirta than bang phini li malinti mungpi non arjuik tha birtang tonpen. Aru Niphai kebar ni Guwahati Sankar Dev Kalakshetra Auditorium along BJP North-East Democratic Alliance Thekpen Nida Convener lapen Jalukbari Constituency MLA Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Bangkrihini bang phuatum semi dengponlo. Labang song bong Dr. Himanta Biswa Sarma semi dengponsi Assam Hawar mate State Chief Minister Arpu dengponlo. MLA Kiliga Sadlang Klangsi Puthot ke haya bang phuatum Arpu chepek ponsi Aru Niphai kebar ni Guwahati Sankar Dev Kalakshetra Auditorium along Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Bangkrihini bang phuatum Arpu kacheklempon pamija phan semi kore dengpon. Labang song bong Himanta Biswa Sarma setami Assam Hawar mate State Chief Minister Arpu dengpon si semi kore dengpon lo. Bureau Report 365 News India. APHLC mai pujai kathara hinpen radaphan APHLC asong lapen 24 plus bua hamphang aputhak klardak pen pachini pon jongpon APHLC asong henlo APHLC seng siaprang 24 plus bua asong lo. Aru Niphai kebar ni APHLC asong pen dipudisi colonial long perangkya mai ke phapon. Labang somaya long APHLC mai puja ay kathara hinpen 24 plus organization lapen APHLC asong angbong kachirap rea puthak klardak pen thanpon. Siksidula puthak kachisong pangcheng pon hot ke APHLC pen si chisong pon lo puwai phit sita halabang so hot labang so lama puthak APHLC asong ke seng pon ke tong pon thek thiajok 24 plus organization amen pen chisong pon lo. Lapen chini pon lo politically si labang so siksidul pachun pon unji pu chini pon si puthot APHLC amen pen regional political party seng pon lo. Adun thu political system along kachera pon no asong atumaphan hangbor ipon pedet lo. Lasi puthot paklar pon thu APHLC mate student organization amen pen 24 plus organization amen pen baduta. Bokajan hawar non kedamtang MLA kilikalong Congress asong aphan si vote pejok pon toilo pukya hokali puta. Puthot patini lapen paklar pon. Dipupen Ajit Gogoi 365 News India. Dilipini Birta ketok atum angno lam kapiklar athima lam ningje je ong pot nilige press long ta dam o edet amasi muni tatum kachini ne ta do lo bang kapin chong thap ta ko do thu lo bisaralam Bokajan constituency long nelisi pu putang je Congress apansi tiket vote PR nangi pusi nelisi pu lasi kopinia student atu setala CPML student tu bangali pusi pu anu kapre atu halatum si UKSA tu pusi pu halatum ke rata tum ke UKSA tum si ke tanda je ai ka thar ta pu lo itu ma vote an ke Congress pan PR nangi pu setan neli pu long le lason neli do joy an masi hadi lason dokok lo ka 24 plus organization pen APHLC angbong kachera mate kachera re alam ahut pen ahut klangbong titi APHLC keseng ahut bangso alam nelitum peklar etlo seta penangan arat atum bangso alam kamanghu dolang lasi peklar thuvoi nangkok le la non kedo APHLC asong hello APHLC seng se apranke 24 plus organization asong le arkoi inquiry si 2019 arni penke nelitum 24 plus organization pavedet le kapavedet atheke lahelu kechengsi ke 6 schedule implementation committee SSIC atum Japon si 6 schedule
angdeng pi hini angdeng so proxy pen Karbi Anglong Autonomous Council kilik asai ki claim la pen council a voter list kaselam aron council methang si selam nangji kusi chesong lo seta high court pen hukum van det anta KAAC Karbi Anglong Autonomous Council atum aron selam ledet high court athengno kangsai ahuta Karbi Anglong Autonomous Council atum ke aron selam nang ni baita claim long chak lasi high court ke KAAC aphansi aron selam nangji u tipu Karbi arat kachini atum anke aron selamra keci atum amen voter list pen ing than et nangji u aning hangpik lapuson democratic constitution aron do apotsi 24 plus organization atum jingwai pemesi Chikroi sar si 24 plus organization ke pridak lo song in koi rapli ke pridak lo pave det lo la pen la alar all party hill leaders conference APHLC pu isi a political party seng det lo APHLC ke seng ke election asai ke claim aron kaselam kang tung apot 6 schedule ating pen election asai ke claim aron selam lote keci atum amen council voter list pen ing than et unpo Aru Niphai kebar ni Karbi Anglong Deputy Commissioner Sai Hemalong Porphai si malom National Highway Infrastructure Development Corporation Limited ahin pen Karbi Anglong ara daphan kisu kiun e kachepon kachewana warsai ke pajoy pon aphan pura Aru Niphai kebar ni General Manager ahin pen DC Arideng ambulance pajirdam Pirthiang kang pi corona war kachi una phai nang ke bad boma jok kisu kachi langarat piniar ni anta judun e plengun e lapusona por hot patumi Karbi Anglong Deputy Commissioner Asai Hemalong National Highway Infrastructure Development Corporation Limited General Manager Rajiv Ratan Kadial Pen kisu kachilangarat atumaphan kedam kebang joy ke joywan jia phan pura Karbi Anglong DC Chandradhwaj Singha Rideng ihum ambulance pajirpon aduntu COVID-19 protocol kapate pek pedet jia phan setami rataphan tuning ripon Dipupen Ajit Gogoi 365 News India Aru Niphai kebar ni Deupani MSC constituency angkang Bornir Jalapen te bokterai rong tumon thepi ke japona jok hemrit kana hok kisung ke phuatum ningke me bang phubang phia tumaphan lapen Karbi Anglong ten mas council ke theki dinga tumaphan kerap ka chohang non malom tomonar weki do open a jok lapuson si Deupani MSC constituency ke parlo Bornir Jalang tu kilinga ronga mekar borthoiteron Khemson rongphar Prodip ronghang lapen dibeswar singnara tumahem tomonar weki thepi ka jok hemrit kana hok dun Nonamat alang itum kidu jia thayan ta vedadlu lasi prabjin pen kerap kelong jia phan Karbi Anglong Autonomous Council ke chari ke theki dinga tuma phan kisung ke phara tum pen pherang kya thengnu chuning ripon Hanjang lang pen bisnu lek thela pen borpothar pen jotnu singbi 365 News India Puthot COVID vaccination awar cyclong pon jia phan pachini pon thu Pachini pon artakrener kepen akibat abang phubang phido anaphan vaccination mating prim ke endun labje phan sarkar pen puthot pachini pon thu labang so warsai online booking mate registration pen awarsai longponji non malom COVID-19 na kisu pirthiang kang pikangdang flobajok sarkar pen bangso kisu pen kachipajok jia phan protocol ateng pen artaning kan krener kep pen ingkan phlike prapthia bang phubang phia tuma phan vaccination kachipi jia phan online registration ka pen jia phan sarkar pen kapin khat pon lapen te bok het vaccine center along booking pon etaphi arni ke hot pon ateng pate bok pon si vaccination kachipi jia phan chuning ripon Bureau Report 365 News India Pinya Abirta kala puan sekang ton iglo arni kemi kardom